Да, окей. Да, рекординг пошел, спасибо. Удачи. Окей. Где это мое? Добрый день всем до Вьетнаму. Вітам вас на днешнім вебінарі. Певне верю, що то буде дуже цікаве. Тео. Тео. Слышишь мне? Тео, я тебя не слышу. Не слышим тебя, Тео. Алло, алло, Владимир, слышишь ты меня? Тео, ты меня слышишь? Я тебя слышу, хорошо, да. Я не слышу тебя. Тео, я тебя не слышу. Вам слышно его или нет? Я его слышу, слышу, слышу его. Почему я не слышу? Нет, я его не слышу. Я его не слышу. Но. Его на площадке нету. Он на площадку не говорит. Тебя я слышу хорошо. Я тоже вас слышу, и тебя я не слышу. Тео, не слышим эти. Скуси на почитачі шепнув. Не слышим тебя. No. Ano, tak. Slyšíš mě? Teď tě slyším, jo? Ano, ano, takže dívej. A, super. A jsi, jak to možný? Tak pokusím, jo? На почитачі маєш всьому пожатку. Ну? Тач, мам всьому пожатку. Але як то, що не можу тебе послухати. А ти мене слышиш? Ано, я тебе слышим. Але я тебе не. Тетьком тебе слышим через телефон. Ну, то праве.
Але не вим, як то можні. Všechno, všechny комунікація функує. А тоді не вим. А вони тебе слышать в В'єтнаму? Ані не. Не вим. Що Владимир, іще не? Я тебя сейчас слышу. Я слышу Франтишека. Но вы слышите, потому что там через... через да, да, да. Тео спросит, вьетнамцы слышат вообще нас или нет? Да, я ему сказал. Зептеся вьетнамцы, чи тебя слышаю? Тео нормально. Teď, když jsem vypol mobil, tak tě neslyším. Jo? Co? No dobře, tak jak budem vědět, že jsi skončil překlad? OK. Co on сказал? On сказал, что вьетнамцы его слышат, но он не покажет, когда он сделает, что закончил презентацию, ну, трансляцию. Я понял, ладно, начинайте, давайте. А что так, что можем сделать? Окей, идем еще раз. Владимир, выключайте принц share screen ваш. Я его могу выключить, а ты сразу, а ты не зашерился сюда, нет? Твои материалы. Я когда share screen заключу, там показывает вашу презентацию. А, ну. Я тогда, сейчас, обожди, я сейчас возьму. Вот, начинай тогда. Окей, видно? Да, видно. Окей, Тео, но теďком я тебя не видим на моем компьютере. Я его, когда я открыл презентацию, я его не вижу. Я не но понимаю. Там он у тебя внизу должен быть. У меня ничего нет. Тут справа в углу есть такая штучка. Посмотри ее. Справа есть, вот. Во. И теперь ты его должен видеть. Я его не вижу. Ты... На этом самом должно быть, вот справа есть такая штука. Хео появился. Франтишек, Хео появился, он готов этот самый делать. Окей, так давайте, чтобы
Но я как... Давай я сейчас тогда начну, ага. Окей, начните. Давай. Сейчас я тогда выйду туда. Пускай Тео скажет тогда, что сейчас. А Хео, вы здесь? Скажите, mm-hmm. что мы сейчас начинаем. Хорошо. Kính thưa các bạn, thì bây giờ chúng tôi cùng ông Vladimir Maslov sẽ bắt đầu trước. Я сейчас только заменю, добавлю один слайд. Да, я отправлю вам перевод этого слайда. Я сейчас попробую его быстро встроить, и сейчас я сделаю. Так, есть. Но я тебя видим, Татьком Тео, я даже отвержу презентации, пак тебя не видим. Не слышим. Владимира слышим, když он mluví. И Юа слышим, але тебя не слышим. Да, сейчас я. Раз слышу. Так, регионы, видно, три. Скажите, что сейчас загружаем материал переведенный, сейчас будет. Все, есть. Так, дорогие друзья, прошу извинения за наши технические неполадки. Rất thử lỗi các bạn, hôm nay có một số trục trặc kỹ thuật diễn ra. Приветствовать еще раз. Пока Тео и Франтишек разбираются, я начну тогда наш сегодняшний вебинар. Do trục trặc kỹ thuật nên là hiện tại thì anh Thế và ông Francisic Sola sẽ đang tìm hiểu nguyên nhân và khắc phục. Trong thời gian đó thì chúng ta sẽ bắt đầu cùng ông Vladimir Maslov. Время идет быстро. Thời gian trôi qua thì thật là nhanh chóng. Стоп, а почему этого тут нету? Стоп, немножко не то, извиняюсь. Опять-таки не то загрузилось. Может быть, вы просто покажете эту... Я сам... Ладно, я начну отсюда тогда. Что-то у нас сегодня вообще площадка дурака валяет. Давайте. На русском языке вы переводите на ней тогда уже. Хорошо. Значит, я буду сейчас... Как-то он тут... Смотрите, дорогие друзья, что наш проект фактически, что является условием для того, чтобы выйти на IPO? Мы в прошлый раз подошли к этому, сегодня продолжим. Chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn là đối với dự án của chúng ta thì hiện nay tình hình như vậy, chúng ta cần có những cái điều kiện gì để mà tiến ra được IPO? Мы говорили о том, что проект находится пока в первой фазе и будет переходить в вторую. То есть первая фаза – это 15 этапов. И когда будет 15 этапов реализовано, это значит, что с первой фазы он перейдет во вторую. Như các bạn thấy trên hình, thì cái ô vuông thứ nhất ở bên trái, ở phía trên, đấy là liên quan tới pha thứ nhất của dự án, bao gồm 15 giai đoạn. Và
cái pha thứ hai ở bên phải đó, đấy là khi mà chúng ta thực hiện các dự án mục tiêu, và khi mà chúng ta làm được những cái việc thế thì chúng ta sẽ bắt đầu là tiến hành được quá trình IPO. И когда мы говорим о проекте о нашем, сертификация технологии и ее выход на рынок, то во второй фазе этого проекта или проекта самого, это реализация адресных проектов, то есть начало строительства. И вот когда первое завершено, то есть 15 этапов завершено, и вовсю действует вот эта вторая фаза, это значит, что проект почти подошел уже к исходным позициям или на стартовую линию перехода возможности разговора или не разговора, а, скажем так, выхода на IPO. Đấy thì nhìn chung là hai giai đoạn đấy nó đều đồng thời được tiến hành, và khi mà chúng ta đạt đủ hết các điều kiện, những cái công việc đã dự kiến làm trong 15 giai đoạn đó, cộng thêm là cái bắt đầu xây dựng và tiến hành xong cái dự án mục tiêu đầu tiên ấy, thì đấy là lúc mà những cái câu chuyện liên quan tới IPO, những cái cuộc đàm phán, những cái hoạt động để bắt đầu tiến ra lên sàn IPO là nó sẽ được tiến ra. И это значит, что кроме того еще у нас есть один хороший плюс, то есть плюс к тому, что мы в первой фазе почти, когда мы завершим первую фазу, мы, скажем, почти 50% акций, минус 3 акции, да, и всех вот этих Евразин Rail Scavi Systems холдингов будут уже приобретены, почти 50% минус 3 акции, это самый максимум, а может быть чуть меньше. Và thêm một cái điểm ưu thế của chúng ta ở trong diễn biến tình hình hiện nay, đấy là khi mà chúng ta kết thúc cái pha thứ nhất ý, tức là sau 15 giai đoạn đấy, thì gần như là 50% số cổ phiếu của RSH trừ đi 3 cổ phiếu, 50%, gần như cái số lượng 50% trừ 3 cổ phiếu đó là đã được mua, đã được sở hữu. И во второй фазе к этому прибавляется еще то, что реализация адресных проектов, но вывод адресных проектов еще на СТО, Security Token Offering, это во второй фазе проекта. Это тоже большой плюс, который можно будет и нужно будет реализовывать, и который сейчас готовится. Và cái ưu thế thứ hai trong diễn biến tình hình hiện nay của chúng ta là ở trong cái pha thứ hai, cái việc mà nó đang đồng thời diễn ra, đấy là chúng ta đưa các dự án cụ thể lên STO, cái ô vuông thứ bên dưới, thứ tư từ trên nhìn xuống. Thì khi mà chúng ta tiến ra được STO như thế thì chúng ta sẽ đưa ra thị trường các token security. Таким образом мы практически, скажем так, выходим к тому, что на IPO можно выйти, когда созданы предпосылки и условия, то есть проект прошел 15 этапов, все виды сертифицированы транспорта, да, вот, уже строится, проводится строительство, идут подготовка, а может быть уже осуществляется СТО, то есть он реализуется, выполнены целый ряд требований, о которых мы сейчас будем говорить, доказана привлекательность проекта, его востребованность, тогда реально выход на IPO. Раньше не имеет смысла этого делать. Và tổng hợp lại thì các bạn nhìn ở bên phía bên phải màn hình đó là cái ô tổng hợp, thì trong đó có ghi là những cái điều gì mà chúng ta cần để mà tiến ra được IPO. Tóm gọn lại là thứ nhất, chúng ta phải có các tiền đề và các điều kiện của nó được tạo ra. Các tiền đề điều kiện này, thứ nhất là kết thúc 15 giai đoạn, thứ hai là chúng ta chứng nhận được các phương tiện vận tải, các loại hình vận tải của chúng ta, và thứ ba là có thể chúng ta tới cái thời điểm này chúng ta đã chuẩn bị và tiến hành được cái STO. Và để mà tiến ra IPO thì chúng ta sẽ cần phải thực hiện một loạt các cái điều kiện yêu cầu đòi hỏi. Và chúng ta trong đó có cái việc mà quan trọng nhất ý, là chúng ta phải chứng minh được cái tính thu hút của dự án và nhu cầu thực tế đối với các cái sản phẩm của chúng ta. Thì khi mà có đủ hết các cái tiền đề điều kiện thực hiện được các yêu cầu và chứng minh được đâu đó, thì lúc đấy là cái thời điểm mà chúng ta nói đến câu chuyện IPO. Теперь смотрите, основное об IPO, что надо понимать, скажем так,
Когда туда? Это инициация публичного, initial public offering, то есть инициация публичного предложения. Но может быть проведено еще и ICO до этого. Но оно сейчас нерационально, и поэтому о нем сейчас пока не будем говорить. Но достаточно реально, что выбор схемы IPO как бы будет зависеть еще от того, проводилось ли до этого STO, то есть Security Token Offering, где были использованы токены, значит, безопасные security токены. И это значит то, что проводились уже адресные проекты, которые выпустили вот эти СТО. Это очень большой и очень хороший, скажем так, плюс при подготовке IPO. Chúng ta có thể nói sơ qua những cái điểm chính về IPO thì nó bắt nguồn từ cái thuật ngữ tiếng Anh, dịch nghĩa ra là lần chào bán công chúng đầu tiên. Thì đối với cái việc tiến hành IPO ấy, lựa chọn mô hình IPO thì chúng ta cần phải hiểu là nó có thể song hành, nó có thể trước khi mà tiến hành IPO ấy, thì đôi khi là người ta cũng có thể tiến hành ICO liên quan tới token hoặc là SPO. Thì riêng đối với ICO thì hiện nay thì công ty cho rằng là nó chưa có phù hợp đối với cái tình hình của chúng ta và nhiều khả năng là sẽ chọn cái hình thức SPO. Và tại vì cái hình thức này thì nó được sử dụng phổ biến hơn với các cái token security và nó sẽ là một cái điểm cộng lớn khi mà chúng ta tiến hành SPO trước và sau đấy là tiến hành IPO. И, короче говоря, можно сказать такую вещь, что вот когда мы это все реализовано или это, скажем так, работы, мы подходим, как я уже говорил, к черте, где принимается решение, что IPO надо вовсю готовить. Это не значит, что до этого ничего делать не надо, но это является одним из основных условий. И тогда надо выбирать уже торговую площадку, где, на какую площадку, на лондонскую, на нью-йоркскую, на, может быть, сингапурскую биржу, может быть, рижскую биржу, где-то в Европе, может быть, и так далее. Вот тогда начинается уже активная работа. Но это опять делаем не мы. Это делает underwriter, то есть компания, которая помогает, о которой мы сейчас поговорим. Để mà tiến hành chuẩn bị cho cái việc ra IPO đấy thì nó là một quá trình không hề đơn giản và nó sẽ tốn thời gian, tốn cả công sức nữa. Vì cái điều trong cái quá trình mà tiến hành IPO đấy thì chúng ta sẽ cần phải đưa ra những quyết định khác nhau, trong đó có bao gồm là việc lựa chọn sàn giao dịch nào hay là quốc gia mà chúng ta sẽ niêm yết các cái cổ phiếu của chúng ta. Thì đấy có thể là sàn giao dịch chứng khoán London hay là New York, Singapore hay những cái sàn giao dịch khác trên thế giới. Thì cái đấy là chúng ta sẽ cần phải đưa ra quyết định, nhưng mà cái việc tiến hành IPO ấy thì chúng ta sẽ không phải là trực tiếp chúng ta sẽ làm từ A đến Z, mà trong cái quá trình đấy sẽ có rất nhiều cái đơn vị khác tham gia hỗ trợ. Thì một trong những cái đấy là những cái đơn vị thẩm định bảo lãnh. Таким образом, главная цель андеррайтера, то есть компании, которая будет помогать нам, это значит проведение успешного подготовки и проведение успешного IPO с такими результатами, которые удовлетворят в первую очередь, значит, те компании, которые будут имитировать свои акции на бирже, это Eurasian Railsky Systems, Eurasian Railsky Systems 2, Eurasian Railsky Systems 3. То есть нас с вами, дорогие друзья, и плюс тех, кто сделают там определенные шаги к моменту, то есть начнут приобретать свободные акции, которые выведутся, которые сначала выводятся на биржу. Và một trong những cái công việc chính của đơn vị thẩm định bảo lãnh là họ sẽ giúp chúng ta để tiến hành IPO thành công, sao cho các cái hoạt động nó thỏa mãn được cho tất cả các nhà phát hành cũng như nhà đầu tư. Таким образом, скажем так, основные задачи его — это выбор схемы или, скажем, формы, как, по какой схеме, правильно так сказать, проводить IPO,
анализ компании, компании или группы компаний Skyway, которые связаны с этой технологией, с торговым знаком Skyway, это Unitsky String Technologies, это Global Transport Investment, это компании Евразия, Rail Skyway Systems Holding и так далее. Và trong các cái nhiệm vụ chính của đơn vị thẩm định bảo lãnh ấy, thì họ sẽ giúp chúng ta tư vấn xem là lựa chọn mô hình IPO hay là mô hình như thế nào để cho nó có hiệu quả. Thứ hai là họ sẽ giúp chúng ta trong cái hoạt động chuẩn bị các cái hồ sơ liên quan tới việc phân tích các công ty của tập đoàn. Đó có thể là công ty Unitsky String Technology hay là GTI hay RSH. Đấy thì họ sẽ giúp chúng ta trong cái quá trình chuẩn bị và tiến hành các cái thủ tục liên quan tới tiến hành IPO như vậy. Поэтому что здесь еще очень важно отметить, это то, что все надо подготовить все юридические процедуры, описание бизнес-плана, который один бизнес-план был составлен еще в 2013-14 году. И мы сейчас видим и знакомимся с этой версией. Но дело-то в том, что, скажем так, этапы прошли, 15 этапов, они, этот бизнес-план был на этапы. Новых инвесторов и нас, которые мы выводим акции на биржу, интересует бизнес-план, а как дальше компания развиваться будет, а какие планы, а какие на сколько лет, так далее, так далее. То есть много вопросов. Вот, привлекательность, это и дает привлекательность компании и описывает ее маркетинг. Привлечение инвесторов, переведите, иначе я сейчас долго буду говорить. Và trong các cái hoạt động mà đơn vị thẩm định bảo lãnh họ sẽ giúp chúng ta đấy thì có một cái hoạt động khá là quan trọng. Đấy là họ sẽ phối hợp với chúng ta để xây dựng một cái kế hoạch kinh doanh, mô tả các cái quá trình kinh doanh của công ty. Thì tại sao lại có việc này? Có thể các bạn sẽ đặt câu hỏi là tại sao chúng ta đã có kế hoạch kinh doanh rồi? Thực tế là ở trong văn phòng cá nhân của các bạn có thể thấy được kế hoạch kinh doanh dưới dạng tài liệu 15 giai đoạn của dự án được xây dựng từ năm 2014 cơ. Thế nhưng mà đối với chúng ta vào cái thời điểm IPO ấy thì chúng ta sẽ thấy là cái kế hoạch kinh doanh đấy nó dành cho 15 giai đoạn và chúng ta đã đi qua rồi. Bây giờ chúng ta sẽ phải chuẩn bị cho mọi người thấy là cái phương hướng phát triển tiếp theo của chúng ta như thế nào. И здесь очень важно еще понять то, что привлечение инвесторов, например, вот С. Что это за привлечение инвесторов? Ведь вот смотрите, у нас в первой фазе, во второй фазе идет уже привлечение, на 15 этапах идет привлечение инвесторов 50% минус 3 акции. Привлекать нужно, и здесь речь идет об инвесторах, которые, скажем так, являются потенциальными или по опционному договору инвесторами, которые заявляют, что мы готовы купить там 10 миллиардов акций с момента выхода компании на биржу. И это не просто какой-то разговор, что кто-то взял, где-то написал, нет. А мы выдаем, или я, или ты, или кто-то еще, выдает банковскую гарантию, что как только будут акции выведены на биржу, мы ознакомились с тем, что этот бизнес из себя представляет, мы или я берем и покупаем сразу, резервируем миллиард свободных акций, которые будут выведены на биржу. Вот таких тоже надо подготовить 2-3 там на определенный процент. Чем больше, конечно, тем лучше, но тут нельзя переусердствовать, вот, потому что акции выводятся по одному доллару, а подготавливаются инвесторы, там договариваются опционный договор. И это говорит о том, что те, кто придут на биржу и начнут знакомиться, они посмотрят, ага, есть 50% минус 3 акции уже приобретено, а еще столько зарезервировано опционно. Это большой плюс. Это все надо готовить. Это делает андеррайтер. Khi mà chúng ta chuẩn bị trong cái giai đoạn chuẩn bị này, nó sẽ bao gồm cả cái việc là chúng ta xây dựng các cái hồ sơ và mang tính thu hút đối với các nhà đầu tư. Thì tại sao mà chúng ta cần phải thu hút họ? Thì các bạn có thể thấy là ngay tại thời điểm hiện tại và trong 15 giai đoạn ấy, thì chúng ta cũng đã thu hút các nhà đầu tư rồi. Nhưng mà cái câu chuyện mà khi mà chúng ta để chuẩn bị ra IPO
thì những nhà đầu tư đây là những cái nhà đầu tư tổ chức, những cái nhà đầu tư lớn, và họ sẽ, chúng ta thu hút họ vào cái giai đoạn chuẩn bị cho IPO, và họ sẽ ký kết cùng chúng ta những cái thỏa thuận. Theo đó thì họ sẽ có quyền những cái ký những cái hợp đồng đấu thầu mua cổ phiếu, khi mà cổ phiếu lên sàn họ bảo đảm bằng khoản tiền bảo đảm trong ngân hàng. Về cái việc là khi mà tiến hành IPO đối với phát hành cổ phiếu ra công chúng ấy, thì họ sẽ được đặt trước, họ có quyền mua với số lượng giả sử là 1 tỷ cổ phiếu chẳng hạn, thì họ sẽ có quyền mua vào cái thời điểm đấy 1 tỷ cổ phiếu với giá định mức là $1 một cổ phiếu theo cái hợp đồng đấu thầu trước đấy, trước khi chuẩn bị IPO ấy. Thì cái việc này nó sẽ có lợi cho chúng ta, tại vì như thế thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái giá trị của cổ phiếu khi mà nó phát hành ra, chúng ta định giá được trước nó, và thứ hai là nó còn giúp thêm thu hút thêm cái tính thu hút của cái cổ phiếu của chúng ta nó càng tăng lên, không chỉ là ở chỗ 50% trừ 3 cổ phiếu đã được bán trong 15 giai đoạn đấy mà còn hơn nữa. Thì đấy là cái lợi thế khi mà chúng ta chuẩn bị một cách kỹ càng cho cái việc tiến ra IPO này, và cái hoạt động này nó sẽ được giúp đỡ rất nhiều bởi các cái đơn vị thẩm định bảo lãnh, các cái đơn vị hỗ trợ chúng ta khi mà tiến hành IPO như thế. И возникает вопрос, что в нашем случае мы выходим на рынок, то есть мы, когда выходим на IPO, это значит, или готовимся, идем на, готовимся к IPO, к выходу на рынок, мы становимся публичной компанией, то есть из закрытой переходим в публичную. Для этого надо будет продумать, мы сегодня не знаем, это не является сейчас нашей первостепенной задачей, проводить ли реструктуризацию группы компаний. Но, как вы знаете, в прошлом году шла реструктуризация, готовились названия, переименовывались компании и так далее. Это так называемая имиджевая реструктуризация была проведена. Много документов приведено в порядок. Кто помогает здесь? Помогают, как обычно, банки, юридические фирмы, аудиторские фирмы, рекламные агентства, консультанты и так далее. Поэтому это очень важно. Но когда подойдет период вот эта черта, да, то есть мы станем на стартовую линию, тогда это будет делать компания, которая является андеррайтером, она привлекает того, кто проведет due diligence, то есть подготовить компанию к публичному статусу, проводит due diligence, то есть всестороннее объективное представление о компании, чтобы это было. И тогда снова надо будет смотреть, надо ли что-то реструктуризировать, исправлять и так далее, чтобы про компания и бизнес был бы прозрачный и понятный. Và trong cái việc tiến hành IPO ấy, IPO bản chất của nó là đưa một công ty từ dạng đóng sang dạng đại chúng, công khai với tất cả thị trường. Đấy thì trong cái đấy thì chúng ta sẽ đặt ra câu hỏi rất lớn, đấy là từ một công ty mà dưới dạng đóng mà chuyển sang công ty đại chúng như vậy, thì chúng ta chắc chắn là sẽ phải tái cấu trúc lại công ty, tái cấu trúc lại một tổ chức. Thì như các bạn biết thì năm ngoái thì chúng ta đã, thực tế là chúng ta đã tiến hành cái việc tái cấu trúc đấy. Nó chủ yếu tập trung tới việc tái cấu trúc hình ảnh, trong đấy có bao gồm là chúng ta đã đội ngũ của công ty, các phòng ban ở nội bộ của công ty đã được tái cấu trúc để gia tăng hiệu quả hoạt động. Thứ hai là cũng có tiến hành là cập nhật lại tên mới cho công ty với sứ mệnh nó lớn hơn. Đấy thì khi mà chúng ta tiến hành IPO ấy, chuẩn bị cho IPO, thì đơn vị thẩm định bảo lãnh họ sẽ tiến hành cho chúng ta cái hoạt động gọi là thẩm định doanh nghiệp. Thì cái hoạt động này, trong cái quá trình tiến hành hoạt động này, mục tiêu của nó là để đưa ra cái hình dung khách quan về công ty của chúng ta, đưa ra những cái báo cáo, những cái khuyến nghị xem là chúng ta sẽ cần phải tổ chức lại, cần phải tái cấu trúc lại như thế nào để sao cho đạt cái sự minh bạch tối đa đối với thị trường. Và tại vì là công ty đại chúng nên là tất cả các cái hoạt động của công ty đều được thị trường giám sát, và nó phải đạt được minh bạch và được thị trường nhìn thấy cái hiệu quả hoạt động cũng như là cái tiềm năng phát triển. И тогда, что такое due diligence? Это, скажем так, обзор вот этих пяти по пяти основным разделам. Первый —
анализ финансово-хозяйственной деятельности, то есть что из себя компания представляет, каковы ее финансовое положение, которое выводится, так? В нашем случае это Евразиан Rail Scavvy Systems Holding. Но что за ними еще стоит? Какова капитализация, экспертиза учредительных документов, все ли они правильно сделаны, учреждены, где учреждена и так далее. Каков устав, какие ограничения, все ли выполнялось в период функционирования и выдачи акций в залог и регистрации инвесторов в акционеры, все ли делалось правильно. Далее оценка рыночной конъюнктуры самого вот этого бизнеса, этих адресных проектов. Финансовая оценка предприятия. То есть вот эти пять вещей, они обязательно, или пять блоков должны быть выполнены. Это большой отчет составлен для тех, кто будут иметь интерес, чтобы, к акциям. Это должно быть. Cái hoạt động thẩm định doanh nghiệp này đó là cái điều bắt buộc, tại vì nó là một cái cách để mà chúng ta báo cáo minh bạch với thị trường về cái hoạt động của công ty, về những cái tiềm năng của công ty. Thì trong cái khâu thẩm định doanh nghiệp này nó bao gồm là tóm lược lại thì nó sẽ bao gồm 5 cái hoạt động chính mà các bạn có thể thấy trên màn hình. Thì ví dụ như là hoạt động thứ nhất là phân tích hoạt động tài chính kinh tế của doanh nghiệp, thì cần phải làm rõ xem là đưa vào báo cáo rõ cho thị trường thấy được là công ty chúng ta đang làm gì, tình hình tài chính ra làm sao. Ví dụ cụ thể như là đối với RSH chẳng hạn, thì cần phải trả lời được những cái câu hỏi, giả sử như những người quan tâm tới việc mua cổ phiếu ấy, họ sẽ đặt ra những câu hỏi ví dụ như đằng sau RSH có những hoạt động gì, nó được thành lập theo căn cứ cơ sở tại đâu, và cái thời gian hoạt động của nó ra làm sao, cái việc cái hoạt động chính của nó ví dụ như là hoạt động phát hành cổ phiếu và ghi đăng ký trong sổ đăng ký chủ sở hữu, thì những cái hoạt động đấy nó đã đảm bảo cái sự hợp lý và hiệu quả nhất hay chưa. Đấy thì sau toàn bộ quá trình thẩm định doanh nghiệp đó thì chúng ta sẽ đưa ra được cái báo cáo khá là lớn để cho tất cả những ai mà quan tâm tới việc đầu tư vào doanh nghiệp của chúng ta họ có thể biết được. Đấy là cái sự minh bạch đối với toàn bộ thị trường. Таким образом, далее, что еще очень важно понимать, это то, что следует изменить или что надо наработать, что нужно привести в порядок. Và điều quan trọng tiếp theo là khi mà chúng ta chuẩn bị cho cái đấy thì chúng ta sẽ cần phải sửa đổi hay là hoàn thiện những cái điều gì. Это все вот эти основные элементы. Их еще больше, но это основные. И переведите или, скажем, я не буду их зачитывать, расскажите о них тогда, Хил. Như trên màn hình các bạn có thể thấy đấy là 6 cái yếu tố mà quan trọng nhất mà chúng ta cần phải tính đến để hoàn thiện và thay đổi trong cái quá trình chuẩn bị cho IPO này, thì có khá là nhiều cái chi tiết khác nữa, nhưng mà đây là chúng tôi thu gọn lại, tập hợp lại trong 6 điểm. Thứ nhất là phải làm sao để cho thay đổi hay là hoàn thiện cho cái cấu trúc pháp lý của công ty thật là rõ ràng, thật là minh bạch. Và thứ hai là các đặc điểm về báo cáo kế toán, báo cáo tài chính cũng phải đảm bảo cái yếu tố là rõ ràng minh bạch. Về hành vi đoàn thể hay là quy tắc tiêu chuẩn chung thì đấy là chính là cái chúng ta cần phải có một cái bộ quy tắc ứng xử nội bộ cũng như là ứng xử với truyền thông của công ty. Về mặt xây dựng hình ảnh về công ty cũng như vậy. Hay là cần phải hoàn thiện về cái sản xuất hay là các cái dự án xây dựng, cần phải thay đổi nó để sao cho đem lại cái triển vọng kinh doanh tối ưu nhất. Thì đấy là những cái yêu cầu chính mà chúng ta cần phải xét tới khi chuẩn bị cho quá trình hoàn thiện, thay đổi công ty, cấu trúc công ty cho phục vụ cho IPO. Таким образом, что еще очень важно? Оценить или, скажем так, показать стоимость бизнеса. Потому что, почему эти акции могут быть интересны? Потому что стоимость бизнеса реальная. А почему она реальная? Если и каков, оценить надо собственный капитал. Денежные потоки, насколько они эффективны. Темпы роста, прироста объемов или прирост заказов на строительство. Было, допустим,
В 2021 году было на 200 километров строительства, а в 2022 год уже есть еще на 800 километров. Уже подписаны договоры. То есть это все отображается в документации. Понятие, значит, понятная эффективная стратегия должна быть разработана. Вот, прозрачность структуры капитала, что там ничто нигде не спрятано. И так далее, и так далее. И у нас очень важно то, что у нас стоимость заемного капитала. То есть у нас практически нет заемного капитала. Потому что большинство, 99% акционеров, они как бы сначала дали займ или кредитовали, а потом взяли акции и стали акционерами. Поэтому если мы посмотрим бухгалтерскую отчетность компании, то у головной компании и у Unitsky String Technology нет заемной денег. То есть они не занимают, не нужно занимать деньги. И это очень эффективный, очень хороший показатель у компании. С другой стороны, выводятся на биржу акции Eurasian Railscale Systems Holding. Это компании вообще, которых нет займа. Они являются, они не занимаются хозяйственной деятельностью, они являются компаниями, которые являются держателями акций. Если структура взаимоотношений сохранится так до конца, то так и будет выведена на биржу. Но есть возможности других решений. Và khi mà chúng ta đưa cái cổ phiếu ra thị trường ấy, thì chắc chắn một cái logic đơn giản nhất mà ai cũng thể hiểu được đấy là tại sao người ta lại mua cổ phiếu của chúng ta. Thì tại vì họ phải nhìn vào cái giá trị kinh doanh của chúng ta, vì chúng ta có cái giá trị kinh doanh thật sự, và như thế là nó tạo ra một cái sức cuốn hút đối với cổ phiếu của chúng ta, và cổ phiếu sẽ được tìm mua trên thị trường. Và để mà có giá trị kinh doanh thật sự như vậy thì nó bao hàm rất là nhiều yếu tố như các bạn thấy ở trên màn hình. Thì trước tiên liên quan tới cái giá trị vốn riêng của cái doanh nghiệp đó, cũng như là động thái các luồng tiền, nhịp độ tăng trưởng. Ví dụ như là tăng trưởng về cái số lượng đơn đặt hàng chẳng hạn. Ví dụ vào năm nay nó là chúng ta được đặt hàng 200 km xây dựng, nhưng mà sang năm nó đã là con số 800 km. Thì tất cả những cái vấn đề đấy nó phải được thể hiện bằng văn bản, thể hiện trong các tài liệu và đưa ra được cái chiến lược rõ ràng và hiệu quả đối với cái sự phát triển kinh doanh cũng như là sự hiệu quả trong quản lý tài sản. Thì ở đây chú ý tới việc là vì chuyển ra thành công ty đại chúng, mọi thứ nó cần phải được minh bạch tối đa. Ở đây tất nhiên là chúng ta vẫn đang minh bạch, nhưng mà chúng ta phải xây dựng các cái hồ sơ tài liệu như nào để cho mọi người không đặt câu hỏi và mọi người thấy được cái thực tế là chúng ta đang minh bạch hóa tất cả mọi tài sản, không có giấu giếm điều gì cả. Và trong những cái vấn đề này thì chúng ta đang có một cái điểm cực kỳ mạnh là cái giá trị vốn vay. Thì đối với một cái việc kinh doanh ấy, thì cái vốn vay nó là cái điều không thể tránh được và rất là quan trọng. Đấy, nhưng mà đối với chúng ta hiện nay ấy, thì chúng ta có một ưu thế rất lớn, đấy là gần như cái giá trị vốn vay của chúng ta là chúng ta không phải vay nợ. Tại vì theo thống kê thì đến 99% các nhà đầu tư của chúng ta, đầu tiên là họ chuyển tiền đầu tư dưới dạng là khoản vay cho công ty, tức là công ty mắc nợ. Đấy, công ty chịu cái có phải ghi giá trị vốn vay này vào bảng cân đối kế toán. Nhưng mà sau đấy thì họ chuyển thành cổ đông, họ yêu cầu là nhận cổ phiếu bảo đảm, và như vậy họ là cổ đông của công ty cùng chung sức với công ty. Thì như vậy thì cái phần vốn vay đấy nó sẽ không được tính là công ty vẫn có trách nhiệm đối với các nhà đầu tư, nhưng mà cái phần tiền đầu tư đấy nó không bị tính là cái giá trị vốn vay khi mà tiến hành IPO. Thì đấy là cái điểm rất là mạnh trong báo cáo kế toán của công ty. Ví dụ như công ty Unitsky String Technology, các bạn có thể thấy đấy là cái khoản vay, cái giá trị vốn vay nó rất nhỏ so với vốn của công ty. Và tiếp theo là đến RSH, thì bản thân công ty này cũng là một cái tổ chức mà nó không bị mắc vào cái giá trị vốn vay này. Đấy là cái chỉ tiêu rất là quan trọng mà người ta khi mà nhìn vào cái chỉ tiêu đấy trong cái bảng báo cáo ấy, thì nó là một cái điểm cộng rất lớn. Và về cơ bản là nếu mà khi mà tiến ra IPO mà không có gì thay đổi thì cái cấu trúc
tổ chức nó vẫn giữ như thế, trừ khi là có những cái sự thay đổi nào đó thì để cho nó hiệu quả hơn, tối ưu hơn khi mà IPO thì nó sẽ có cái sự thay đổi và sẽ có thông báo. И таким образом мы подошли с вами к последнему слайду, это к тому, это так называемые элементы SWOT-анализа, то есть сильные стороны, слабости, возможности и опасности. SWOT, SWOT-анализ. Но мы анализ не будем делать, я только хочу отметить некоторые важные сильные стороны, наши слабости проекта SkyWay, назовем его пока так, да? И опасности, которые надо знать, их надо всегда взвешивать. Và trên màn hình thì các bạn có thể thấy cái phân tích các mặt mạnh, điểm yếu, các cơ hội, các nguy cơ. Đây là một cái loại hình phân tích rất là phổ biến ở trong kinh tế học. Thì các bạn có thể thấy những cái điểm phân tích đó để mình nhìn nhận cái bức tranh toàn cảnh về dự án SkyWay của chúng ta. Первым. Очень сильным, сильным, сильной стороной является то, что проект, в который мы инвестируем, который кредитуем, он материализация инвестированных средств. То есть она материализуется. Это не что-то там такое, что а вот мы там сидим и думаем, а вот построили это, построили то, купили завод, построили здание, построили линию, сделали экотехнопарк, сделали инновационный парк, то есть материализуется, это все можно руками потрогать, можно оценить и так далее. Về cái mặt mạnh của chúng ta, đấy là cái sự vật chất hóa, cái sự vốn hóa của các cái khoản đầu tư. Các bạn có thể thấy là tất cả các cái khoản đầu tư của chúng ta thì mọi thứ nó đã được chuyển thành những cái tài sản thực tế, được đưa vào công nghệ có hàm lượng giá trị cao và chuyển thành những cái tài sản mà tất cả chúng ta đều có thể nhìn thấy, đều có thể đo đếm được. Это говорит и о надежности капитализации проекта. То есть он капитализируется, это как бы вторая сторона этой медали. Он капитализируется и на уровне того, что материализуется или появляется имущество, капитализируется и то, что постоянно повышается себестоимость залоговых акций. Помните, в прошлый раз мы с вами говорили, что в начале это было там 0,0000 там и так далее, то есть совсем маленькая на одну акцию, то есть или, скажем так, правильнее сказать так, что инвестировав 1200 долларов на пятом этапе, человек получал как бы в залог миллион акций, 1 200 000 акций. А сегодня на 1200 он получает, скажем так, больше, чем в 10 раз, очень много меньше. То есть это тоже есть капитализация. Và thứ hai là cái tính tin cậy của vốn hóa. Thì các bạn có thể thấy là cái sự gia tăng của vốn hóa, cái giá trị các cổ phiếu của chúng, cổ phần của chúng ta thì nó liên tục gia tăng theo thời gian. Nếu như những cái giai đoạn trước đấy các bạn có thể thấy là giá của một cổ phần nó rất là thấp. Đấy, nhưng mà càng ngày đến tận bây giờ thì các bạn thấy là theo thời gian cái mức độ rủi ro nó giảm xuống và cái chiết khấu nó giảm xuống. Thì càng ngày chúng ta càng tiến gần tới khi mà phát hành ra thị trường thì cái giá trị của chúng ta càng tăng lên. Đây chính là cái sự tính tin cậy của cái việc vốn hóa đối với các cái tài sản của chúng ta. Так, кто тут мне все перепортил? Так, сейчас, минутку. И таким образом, что я хочу сказать об опасности, дорогие друзья. Основная опасность – это смещение сроков. И это мы чувствуем и видим.
и они являются как обоснованными, так и абсолютно форс-мажорными. Về các nguy cơ đối với cái nào nó cũng thế thôi, có mặt mạnh thì sẽ có điểm yếu. Thì về các cái nguy cơ của chúng ta nhìn thấy đấy là thứ nhất rủi ro về cái sự thay đổi tiến độ về mặt thời gian. Cái này thì không thể tránh được nếu mà xuất hiện những cái tình huống bất khả kháng như mà như là chúng ta vừa thấy trong thời gian qua. Риски противостояний. Мы это тоже на себе, этот риск, он был как бы, ну, скажем, учтен, но мы это испытали на себе. Противостоянием являлось то, что вовремя не удалось, не дали нам возможность начинать строительство сертификационной трассы, испытательной трассы для высокоскоростного транспорта за пределами экотехнопарка в Белоруссии. Và cái rủi ro tiếp theo là về những cái tình hình bất lợi khác nhau mà chúng ta có thể thấy trong thời gian qua, nó nằm ngoài cái phạm vi mà chúng ta có thể dự đoán cũng như là thực hiện các hoạt động đối phó lại được. Риски дубликации, то есть подделки транспорта. Кто-то начинает предлагать что-то аналогичное. Этот риск тоже есть, потому что, например, буквально вчера финские партнеры нам сообщили, что в Финляндии, скажем так, начинает предлагать свои услуги что-то аналогичного, в виде аналогичного транспорта на втором уровне. Вот. Китайская компания, но она говорит, что она сможет выйти только через 5 лет с этим продуктом. То есть они отстают очень сильно от нас. Но тем не менее, этот риск есть, и он тоже проявляется. Cái rủi ro nguy cơ tiếp theo mà chúng ta có thể thấy là về cái việc làm giả làm nhái. Thì như là ví dụ vừa mấy hôm qua thôi thì đối tác Phần Lan của chúng tôi vừa mới thông báo là ở bên đó thì họ đang có một cái công ty của Trung Quốc, họ đang đề xuất một cái loại hình vận tải nó có gì đấy nó tương tự, có điều kiện hoạt động của nó tương tự cũng là trên vận tải cấp 2 như chúng ta. Nhưng mà cái điểm yếu của cái công ty Trung Quốc này đấy là họ, cái sản phẩm đầu tiên mà họ dự kiến là có thể đưa ra được ít nhất đến mức 5 năm nữa. Thì đấy là cái thế mạnh mà chúng ta đang có, thế mạnh về mặt thời gian chúng ta đi trước họ. Thì nên là dù sao thì cái nguy cơ mà bị làm giả làm nhái này nó vẫn hiện hữu, nó vẫn tồn tại ở đấy và chúng ta cần phải tính tới cái việc đó. И опасностью является и так называемое отрицательное влияние псевдоплощадок, то есть площадки, которые якобы тоже примазались, говорят, что вот мы тоже со Skyway связаны, с этой технологией связаны, вот я здоровался там с Юницким, а теперь давайте вот в этот бизнес вкладывайте, и вы знаете, о ком я говорю это, понимаете? Это, скажем так, до тех пор, пока был СВИК, было все окей. Но с какого-то момента это стало не совсем так, понимаете? То есть с какого-то момента появились площадки, которые показывали технологию, что якобы они связаны с Skyway, но фактически никаким боком больше уже не связаны. А это обман, это называется так называемое введение в заблуждение. Это является тоже опасностью, которую надо учитывать. Это тоже как бы предполагалось, что такое может произойти. Và cái sự cản trở tiếp theo mà chúng ta có thể gặp phải trong cái quá trình phát triển đấy là cái ảnh hưởng tiêu cực từ các nền tảng giả mạo. Họ giả mạo là họ cũng liên quan tới Skyway, cũng phát triển dự án của chúng ta, hay là chỉ đơn giản là vừa mới gặp bắt tay cùng ngài Uniski của chúng ta thì họ bảo là chúng tôi đấy, chúng tôi có mối quan hệ rất là mật thiết đấy, thì những cái nền tảng này hóa ra thì nó lại chả liên quan gì đến Skyway cả, và sau một thời gian thì thậm chí là họ còn đưa ra những cái sản phẩm khác nó không liên quan gì tới chúng ta, và cái việc này nó làm nhiễu và làm loãng thông tin, làm sai lệch thông tin về dự án, và đấy cũng là một cái nguy cơ mà chúng ta cần phải tính tới và có biện pháp đối phó trong cái tình hình hiện nay. Поэтому я прошу вас еще с возможностями, с другими и слабостями ознакомиться. Я их не буду сейчас больше комментировать. Это мы, может быть, сделаем с вами в ближайшее время. Мы с вами встретимся, я с вами встречусь, и, скорее всего, не скорее всего, и František Solar 15 апреля на вебинаре.
Если мы к этому времени уже не приедем во Вьетнам. Если приедем, то тогда будем во Вьетнаме с вами встречаться, искать возможности и так далее. Я вас благодарю за внимание и до скорой встречи. Передаю слово, после того, как Хео переведет, передаю слово Франциску Солору и Тео Нгуэну. Về các cái mặt mạnh điểm yếu cơ hội nguy cơ thì các bạn có thể đọc thêm ở trong slide trình chiếu này thì chúng tôi cũng sẽ xin tiết kiệm thời gian không nói đi sâu thêm nữa và sắp tới thì chắc chắn là chúng ta sẽ còn trao đổi cụ thể về cái vấn đề đó thì có thể là vào khoảng tầm ngày 15 tháng 4 nếu mà chúng tôi có thể kịp tới được với Việt Nam thì chúng ta sẽ gặp mặt trực tiếp trong đó thì trực tiếp mà tôi và ông Lee Maslow và ông Patrick Sola sẽ gặp gỡ các bạn và trao đổi và làm rõ nhiều vấn đề khác nhau nữa. Đấy, thì sau đây thì xin cảm ơn sự chú ý của các bạn và xin chuyển phần trình bày cho ông Patrick Sola và anh Thế. Я попрошу своего коллегу Франциска Солора, может быть, он еще и прокомментирует вопрос нашей связи с Ассоциацией творческих работников. Хорошо? Так что всего доброго, до встречи, дорогие друзья, я ухожу и передаю слово. Спасибо, Владимир, но я бы хотел, чтобы Хью делал перевод, потому что... А, Тео никак, да? Окей. Тео не слышно. Хью, вы можете переводить? Можем, окей. Спасибо. Владимир, отключайте скриншер. Да, все. Окей. Я попробую сделать. Видно сейчас? Видно. Окей. Я буду говорить очень коротко сегодня, потому что есть эти технические проблемы. Но в первую очередь я бы хотел, чтобы вы знали, как была статистика за месяц февраль. Vâng, chúng tôi sẽ chia sẻ ngắn gọn thôi, tại vì cũng có một số chút cho kỹ thuật. Đấy, thì trước tiên là chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn thông tin về các cái kết quả đầu tư trong tháng 2 năm 2021 vừa qua. Я приготовился сделать презентацию в чешском языке, но я попробую сейчас сделать и в русском. Thực ra là đầu tiên là cái bài thuyết trình này được thực hiện từ tiếng Czech, nhưng mà do là một số trục trặc kỹ thuật mà chúng tôi đã làm lại nhanh lại để sang tiếng Anh và có gọn lại nội dung để giúp các bạn. Как вы можете видеть на этом слайде, инвестиции во феврале, как всегда, на первом месте Вьетнам, наши партнеры, инвесторы и клиенты из Вьетнама, за что вам всем. Мы благодарим вас за это и спасибо за вашу огромную работу. И во феврале за всех инвестиций, которые приходили в компанию, 62 целых 7% приходило из Вьетнама. Và thật sự là có một sự tri ân và cảm ơn vô cùng to lớn đối với công việc mà các đối tác Việt Nam của chúng ta đã thực hiện. Tại vì chính những người Việt là những người đi tiên phong và đang giúp đỡ những cái khoản đầu tư vô cùng quý giá chiếm tới 62,7% trong tháng 2 để góp phần thúc đẩy cái sự phát triển của dự án nói chung. Огромная благодарность за эту очень хорошую работу вам. На другом месте Африка, но это более Нигерия, 6,9%. После этого Спейн, Чехия, Индонезия, Словакия, Германия, Немецко, Киргизстан, Индия и Голландия, Нидерланды. Và xếp sau Việt Nam là một số các nước khác, ví dụ như là Nigeria xếp thứ hai, thì đây cũng là một trong những nơi mà đang phát triển cái hệ thống chiến lược marketing mới, cũng như là các cái nước khác như là Tây Ban Nha, Czech, Indonesia, các nước khác, thì các bạn thấy top 10
nước có đóng góp đầu tư lớn nhất trong tháng 2 vừa qua. Как вы можете видеть, что эти 10 стран сделали в феврале более 90% из всех инвестиций, которые приходили в компанию. Và tổng cộng 10 nước đứng đầu này thì chiếm tới hơn 90% tổng số đầu tư trong tháng 2 vừa qua. Когда мы поговорим немножко о системе Level Up, вам надо знать, что этот месяц, март, это последний месяц, когда эта система будет открыта. Мы в последний день марта закрываем эту систему. Thông tin tiếp theo mà chúng tôi muốn nhắc lại là cái tháng tháng 3 này, đấy là cái tháng cuối cùng mà chúng ta tiến hành level up. Она работает уже более один год, но для статистики, которая сделана каждый месяц, мы договорились на правлении Skyward Community, что нам надо сделать перерыв и эту систему закрыть. Và cái chương trình level up này thì đã kéo dài được một năm rồi, đem lại những kết quả rất là to lớn. Và chúng tôi đã, đáng lẽ là nó đã có kết thúc vào tháng 2 cơ, nhưng mà tôi đã trao đổi lại với thứ nhất trong ban quản trị là chúng ta dần dần là đóng nó lại và có thêm một tháng, kéo dài thêm một tháng để tổng kết tất cả các cái hoạt động công việc. Và sau đấy là chúng ta sẽ tạm thời nghỉ, ngưng lại cái chương trình này. Как уже я показал, первый слайд касается инвестиций, то ситуация в мире, в этом системе то самое. Вы можете видеть, что 6 позиций зауяли наши сотрудники, наши инвесторы из Вьетнама. На одном месте там есть из Нигерии, из Словакии, из Германии и я думаю, это Франции. Và như các bạn thấy ở trên màn hình ấy, đấy là bảng xếp hạng những đối tác xuất sắc nhất toàn thế giới của Skyward Community, thì trong đấy thì trong 10 vị trí đứng đầu thì có tới 6 vị trí là thuộc về người Việt Nam. Và còn lại thì các nước còn lại thì mỗi nước thì chỉ có một người chiếm vị trí trong bảng xếp hạng đấy thôi, như là Slovakia, Hà Lan hay là Đức. На этом слайде вы можете посмотреть страны, которые занимали от 1 по 17 место. Очень благодарна, что и месяц февраль на первом месте Вьетнам. После этого Нигерия, Киргизстан, Индия, ну и дальше стороны. Очень интересно, что здесь можете видеть, что приходили новые страны, как Колумбия, Канада, Перу. Это очень интересно, что наша фамилия растет каждым шагом. Và trong tháng 2 vừa qua thì chúng ta có thể thấy là người Việt Nam chúng ta rất là đáng tự hào. Chúng ta là nước mà hoạt động tích cực nhất, đem lại cái số lượng người tham gia tích cực nhất trong chương trình này, đứng đầu. Và bỏ xa rất nhiều so với các nước khác trong cái danh sách những nước mà tích cực nhất tham gia vào Level Up. Thì trong danh sách này, ngoài cái thành tích của Việt Nam chúng ta thì chúng ta còn có thể thấy thêm một điểm nữa. Đấy là đã xuất hiện những nước khác, những nước mới nổi đưa làm bổ sung thêm cái thanh thế uy tín của chúng ta trên nhiều cái quốc gia khác. Ví dụ như là Colombia, Canada hay là Peru thì là những nước lần đầu tiên chúng ta nhìn thấy họ xuất hiện ở trong cái bảng các nước tích cực nhất này. Я бы хотел еще раз благодарить вас за эту огромную работу, которую вы сделали в месяце февраля. Công việc của người Việt Nam của chúng ta thì
đem lại cái hiệu ứng và thực sự là cái tiếng vang rất là lớn. Và chúng tôi rất cảm ơn các bạn vì công việc khổng lồ mà các bạn đã thực hiện trong thời gian qua. Как вы видите, что в прошлый месяц 7500 долларов было оплачено этим людям, которые выиграли, были на первых 10 местах. Và trong tháng qua thì quỹ thưởng tổng cộng đã là 7500 đô được chia cho những đối tác mà xuất sắc nhất như vậy. До 7 апреля будет возможность в личных кабинетах, там будет сделана одна кнопка My Progress, и там вы будете видеть ваши поинты, но эти сколько вы набирали за этот год. А там буду все, там будет возможность выбирать эти реварды, которые вам приходят. Và sắp tới thì sau khi mà kết thúc cái chương trình Level Up này và sau ngày 7 tháng 4 thì ở trong văn phòng cá nhân các bạn sẽ có thể thấy cái nút để cho phép chúng ta có thể đổi điểm của mình thành những cái phần thưởng giá trị. Những điểm mà các bạn đã tích lũy được trong toàn bộ thời gian qua để đổi ra phần thưởng. Вся эта информация будет в личных кабинетах во вашем языке, и вы будете это будет возможность посмотреть все и прочитать, и после для этого сделать эти вещи, которые будет нужно до 7 апреля сделать, чтобы вы ваши призы получали. Và các thông báo sắp tới sẽ có những cái thông báo ở trong văn phòng cá nhân của chúng ta thì các bạn có thể theo dõi để cập nhật, thì các bạn chú ý nắm bắt thông tin để chúng ta có thể chuyển đổi được những cái khoản thưởng của chúng ta. Все из нас мы знаем, что новая мотивация была сделана с 1 марта. Это for active start. Где через месяц март вы можете получать более бонусов, выше бонусов, как всегда получали. Và như các bạn biết, thời gian qua thì chúng ta có chương trình mới, chương trình kích hoạt For Active Start. Đấy là chương trình mà sẽ giúp cho các bạn, các đối tác khi mà giới thiệu người mới có thể nhận được tỷ lệ hoa hồng thưởng cao hơn. Сейчас мы уже переходили на третью неделю. Это значит, что там есть возможность с инвестиции человека, которого вы зарегистрировали, получать 23% бонусов. Hiện nay thì chương trình Forty Start này thì được thực hiện trong 4 tuần của tháng 3. Thì hiện nay là tuần thứ 3 rồi, và tại thời điểm tuần này thì các bạn có thể nhận được 23%, tức là cái tỷ lệ hoa hồng nâng cao từ cái khoản đầu tư của người mà mình giới thiệu. Я уверен в том, что вы знаете об этой акции For Active Start, и вся информация есть в ваших личных кабинетах. Và đây là một cái cơ hội rất là tốt để chúng ta có thể gia tăng thu nhập của mình. Đấy thì thông tin chi tiết về các điều kiện điều khoản chi tiết của chương trình For Active Start này thì các bạn có thể đọc ở trong văn phòng cá nhân của mình. Очень хорошие звести есть, что уже System Unicorn, она тестируется в экотехнопарке, а уж мы получили тоже первые фотографии тестования Unicorn в шарже тоже, не только в экотехнопарке Мариной Горки. Một tin tức mới rất là đáng quan tâm đối với chúng ta, đấy là cái thử nghiệm về Unicorn, phương tiện Unicorn
EcoTechnoPark thì đã được chứng nhận, đã được tiến hành. Cũng như là gần đây thì chúng ta đã có nhận được cái tin tức mới về cái việc tiến hành thử nghiệm cái phương tiện này tại cả ở Sharjah nữa. Мы знаем, что у компании Unitsky String Technologies и у нашей компании Skyward Community и у лично у Юницкого есть много ресурсов, откуда вы можете, но и вы можете использовать этими ресурсами. Там есть официальные веб-сайты лично пана господина Юницкого и на Ютубе, и как официал веб-сайты и на LinkedIn. Вы можете со всеми этими ресурсами использовать. Và như các bạn biết, đấy là Skyward Community của chúng ta cũng như là công ty Nitsky String Technology, và bản thân ngài Anatoly Nitsky thì cũng có rất là nhiều cái trang thông tin để cung cấp thông tin cho cộng đồng, và các bạn đều có thể xem, có thể dạo vào để nắm bắt tình hình được. Thì trong đấy có thể kể ra ví dụ như là bản thân ngài Anatoly Nitsky có một cái trang chính thức, trang cá nhân riêng, đấy thì trang Nitsky.junior, hay là các cái kênh YouTube chính thức cũng có, và có cả trang trên mạng xã hội nghề nghiệp LinkedIn của ngài Nitsky nữa. Мы видели в начале этого года, что очень много информации приходило с центра Unitsky String Technologies из Шарже, и много-много активит было сделано, и за всеми этими информациями, конечно, мы можем использовать. Và trong quá trình mà phổ biến lan truyền thông tin về dự án thì chúng ta cần dựa vào những cái nguồn tin chính thức, và các cái thông tin chính thức đấy thì có rất là nhiều. Trong thời gian qua, chỉ đến sơ sơ từ tháng 12 đến tháng 1 vừa qua, thì các bạn có thể thấy rất nhiều cái kênh thông tin thứ ba họ có đưa tin về chúng ta, thì các bạn có thể sử dụng. Но одной акции я бы хотел поговорить, потому что это очень-очень важно, что делегация из Саудской Аравии посетила Unitsky String Technologies Center in Sharjah, в Шарже. Почему они это сделали? Nhưng mà trong cái các cái hoạt động thông tin, các thông tin mà chúng ta nhận được trong thời gian qua, thì cái điều mà quan trọng nhất mà tôi muốn nhấn mạnh tới các bạn, đấy là thông tin về việc các đoàn công tác của Ả Rập Xê Út họ đã tới trung tâm thử nghiệm của Unitsky String Technology tại Sharjah. Tại sao cái thông tin này nó lại quan trọng đến như thế? Мы знаем, что много-много публикаций было сделано, как уже я сказал, но это значит, что компания постепенно переходит из фазы стартапа, стартап, она идет на фазу corporate уровня, corporate level. А это значит, что очень серьезные, в этом случае, очень серьезные инвесторы приходят сейчас к компании. Những cái điều đấy thì cho thấy rằng đấy là công ty tổ chức của chúng ta đang dần dần tiến từ pha của một startup non trẻ chuyển thành pha của tức là đẳng cấp của corporate, tức là của một cái tổ chức lớn, công ty doanh nghiệp lớn. Мы получили информацию, что в конце этого месяца марта
там будет официальный тест транспортного системы этих 400 метров, который был построен, и в конце месяца май будет испытание этого системы на контейнере. Và như các bạn biết đấy là tới từ nay trong tới cuối tháng 3 này thì sẽ diễn ra cái thử nghiệm chính thức trên tuyến đường dài 400m tại Sharjah đấy. Và theo nữa là tới cuối tháng 5 thì chúng ta sẽ có cái cũng sẽ tiến hành cái thử nghiệm chính thức đối với cái vận tải hạng nặng. Но мы очень надеюсь, что ситуация будет изменена, касается с точки зрения коронавируса, и тоже у нас будет возможность посетить Шаржу, но и увидеть, как эта технология работает. Nếu mà cái tình hình đối với dịch bệnh nó không làm ảnh hưởng ấy, thì chắc chắn là chúng ta đều có khả năng có thể tới Sharjah để mà chiêm ngưỡng ngắm nhìn để hoạt động ở nơi đấy. А сейчас я возвращаюсь к этому вопросу, почему делегация из Саудской Аравии посетили Unity String Technology Center in Sharjah. Chúng ta quay lại cái thông tin vừa nãy vừa mình nhấn mạnh là tại sao phái đoàn công tác đại biểu công tác từ Ả Rập Xê Út lại tới thăm trung tâm nghiên cứu phát triển của Unity String Technology tại Sharjah. Мы знаем, что менеджер проекта NEOM, он представил и сделал презентацию, что этот проект значит и почему они идут строить эти линейные города, и это очень интересно. Và như chúng ta biết là người quản lý đứng đầu của dự án NEOM thì họ khẳng định rằng đấy là cái dự án này thì nó có cái ý nghĩa vô cùng quan trọng, và họ giải thích là chi tiết là tại sao mà cần phải xây dựng cái chuỗi tuyến thành phố như vậy. Какие были условия этого проекта NEOM? Но условия были, что этот город нужно, чтобы было 170 километров дельта этого города. 170 километров. Và một trong những cái điều kiện quan trọng và đặc trưng đặc biệt của cái dự án này mà cần phải có được đấy là cần phải tiến hành cái việc xây dựng một cái thành phố cái tuyến dân cư mà nó kéo dài tới 170 km. Нужно обеспечить, что транспорт в этом городе будет обеспечен не автомобилями. На 100% не будут автомобили. Và để mà đáp ứng cho cái việc giao thông vận tải trong một cái diện tích như vậy thì không thể nào mà chúng ta sử dụng hoàn toàn, chắc chắn là không thể sử dụng cái loại hình vận tải ô tô truyền thống được. Дальше условие было, что с точки А до точки Б, это значит от начала города до конца города, нужно, чтобы пассажиры прошли до 20 минут, чтобы они эти 170 километров прошли за 20 минут. Và cái điều kiện tiếp theo của cái dự án này đấy là phải làm sao cho một người đi từ đầu này sang đầu kia của thành phố thì đấy là đi quãng đường 170 km ấy, thì chỉ được mất trong vòng 20 phút mà thôi.
А последнее условие было, что 95% природы нужно спасать, чтобы там было много-много природы в этом городе. Và để mà trong thành phố này có cái mức độ thân thiện môi trường và hòa nhập với tự nhiên tối đa ấy, thì người ta yêu cầu là 95% diện tích tự nhiên cần phải được bảo tồn duy trì. Да, что касается транспорта, но они продумали, что транспорт будет под землей, как метро. Và đầu tiên thì họ dự kiến cái phương án thực hiện đấy là xây dựng các tuyến đường ngầm dưới đất như là tàu điện ngầm metro. Как я уже сказал, что было приготовлено, что было, все было согласно, но там вопрос, но поэтому, когда все хорошо в этом новом городе, почему они приехали посетить Юридический String Technology Center в Шарж? Và nhưng mà cái cách làm đấy thì nó không hẳn là hoàn thiện, và cái việc mà họ tới thăm trung tâm nghiên cứu phát triển của chúng ta tại Georgia ấy, thì đấy là một trong những cái bước để họ làm quen với công nghệ và họ thu lại được những cái giải pháp thiết kế mới. Сейчас я говорю с точки зрения транспорта. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn phát biểu quan điểm từ cái góc nhìn là về vận tải. После когда эта делегация посетила Юридический String Technology Center in Sharjah, на веб-сайте Neon появлялась эта визуализация. А там вопрос есть, значит это, что после посещения этого центра в Шарже, но они думают, чтобы там построили транспортную систему на другой уровне, не андеграунд, не метро. Потому что, как мы знаем, как это было условие, что с одной точки по другой, это 170 километров, нужно переходить за 20 минут, но технология Юридический String Technology это может обеспечить, потому что высокоскоростной систем у нас будет ехать с 500 километров в час. Очень интересно. Và cái điều rất là thú vị mà chúng tôi ghi nhận được trong thời gian qua đấy là sau cái chuyến thăm tới trung tâm nghiên cứu phát triển Unisky String Technology ở Shanghai, thì trên trang web của dự án NEO này lại xuất hiện cái hình ảnh mà các bạn thấy ở bên phải. Đấy, thì cái hình ảnh đây nó phản ánh đúng cái triết lý thiết kế của dự án của chúng ta về cái đô thị tuyến tính ấy. Thì chúng ta không sử dụng cái loại hình vận tải đi ngầm dưới đất, mà chúng ta sử dụng vận tải trên cao, thì nó không phải như metro đi ngầm. Đấy, thì với cái yêu cầu đề bài đặt ra là đi 170 km trong vòng 20 phút, thì công nghệ của Unisky String Technology thì hoàn toàn là có thể đáp ứng được cái lúc đấy đối với vận tải cao tốc, là chúng ta có thể đi tới vận tốc 500 km/h, thì hoàn toàn có thể giải quyết được cái bài toán mà yêu cầu đặt ra như vậy. Но я сейчас думаю, что они, эта делегация, которая несет ответственность за постройку этого проекта, но они сейчас думают, и мы будем видеть, время покажет. Но я уверен в том, что там есть очень-очень большой шанс для технологии Unisky String Technologies, что и использовать этим проектом.
сделать стройку этой технологии для этого проекта. Hiện nay thì họ đang cái đội quản lý dự án NEOM này họ đang xem xét lại cái phương án thiết kế của mình và thời gian sẽ cho chúng ta biết là họ sẽ sử dụng cái phương thức và công nghệ như thế nào. Nhưng mà xét từ những cái thế mạnh mà chúng ta thấy và những cái tình hình thực tế như vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể chắc chắn đấy là chúng ta có cơ hội rất cao để mà được lựa chọn ở trong cái dự án này. Bởi vì đơn giản là chúng ta có quá nhiều ưu thế thì hoàn toàn có khả năng là trong thời gian tới cái dự án NEOM này sẽ sử dụng cái công nghệ của Unisky String Technology. Дальше, что произошло, произошло это депьютер, заместитель господина Юницкого Светлана Волошина приняла участие на MENA Innovation Technology Transfer Summit. Cái sự kiện đáng chú ý tiếp theo đấy là cái sự tham gia của ngài Anatoly Nitsky và bà Filana Voloshina tại hội nghị về vận tải tiến bộ, vận tải đổi mới. Это было тоже очень интересно, потому что она представляла, сделала презентацию о интеллигентных линеар сети, о линеар городах. Và cái sự kiện này thì nó đáng chú ý đối với chúng ta, tại vì ở trong cái sự kiện này thì đã diễn ra cái sự thuyết trình giới thiệu về cái quan điểm triết lý thiết kế, triết lý công nghệ của chúng ta về cái đô thị chuyển tính thông minh. Это тоже для нас очень интересно, потому что многие люди спрашивают, ну да, а что мы будем делать, когда мы закроем 15-й этап? Cái sự kiện này nó cho chúng ta thấy một cái góc nhìn khác, giải đáp cho cái câu hỏi mà có thể các bạn cũng bắt đầu đặt ra, đấy là cái điều gì thì sẽ diễn ra với chúng ta sau khi mà chúng ta kết thúc 15 giai đoạn. Thì đây chính là những cái triển vọng mà sắp tới, phát triển sắp tới của chúng ta. Нам надо знать, что там после этого будет много-много возможностей использовать с другими проектами. Но когда мы говорим, посмотрите, там есть, уже начинается строительство транспортной технологии. После этого начнется строительство линеарных городов. Но когда мы хотим строить линеарные города, но нам надо, надо знать, что в этих городах будут экодомы. А когда мы хотим, чтобы там была природа, зеленая природа, но там будет нужно использовать гумусом, который тоже с компанией господина Юницкого. Это значит, что уже там будет несколько других проектов, с которыми мы будем использовать. А не говоря о большом проекте SpaceWay, который тоже можно о 5 лет, можно о 10 лет, это будет реальность. Нó diễn ra như vậy thì các bạn có thể thấy cái tầm nhìn rất là xa của chúng ta khi mà chúng ta làm một cái công việc gì đấy mà chúng ta có một cái tầm nhìn dài dài hơi thì lúc nào chúng ta cũng sẽ có cái đích để mà hướng tới và không bị lạc đường. Thì ở đây thì cái tầm nhìn của chúng ta nó không chỉ ở trong một cái công nghệ về vận tải, tuyến đường vận tải, không chỉ là xây dựng cái tuyến đường vận tải nó có ưu thế rõ ràng như thế, mà còn liên quan tới việc triển khai xây dựng các cái đô thị tuyến tính, những cái đô thị mà trong đấy có các cái tòa nhà, ngôi nhà sinh thái thân thiện với môi trường là ecodome, hay là trong cái quá trình mà cải tạo thiên nhiên để đưa cái hành tinh của chúng ta về cái trạng thái phát triển cân bằng sinh thái.
thân thiện với môi trường thì chúng ta còn có sự hỗ trợ của công nghệ mùn humus sinh thái thì hiện nay cũng đang bắt đầu có những cái bước khởi đầu được tập đoàn có nỗ lực trong cái việc phát triển nó. Thì đấy là những cái tầm nhìn dài hơi của chúng ta để chúng ta thấy được là chúng ta cái công việc của chúng ta nó tiến triển liên tục, không bao giờ chúng ta dừng lại cả. Đấy, thì đấy là cái điều chắc chắn là cái sự phát triển nó sẽ được diễn ra liên tục. Когда мы посмотрим white paper, эту белую книгу Unisky String Technologies и холдинга, мы можем видеть, что там есть четко сказано, и там есть activity до 2050 года. А покажите мне другую компанию, у которой есть знания, и что они знают, что они будут делать до 2050 года. Unisky String Technologies компания это знает. Это там поэтому есть здесь опасность и есть здесь возможность шаг за шагом инвестировать до этого прекрасного проекта, потому что здесь есть будущее. Và nếu mà các bạn có xem cái white paper sách trắng về dự án thì các bạn có thể thấy là trong đấy có trình bày cực kỳ rõ ràng, chính xác về những cái hoạt động mà chúng ta dự kiến, cái tầm nhìn của chúng ta tới tận năm 2050, những cái hoạt động cụ thể, những cái sản phẩm mà chúng ta sẽ có thể đưa ra được. Đấy thì đấy là một cái điều cũng khá là hiếm hoi ở trong giới kinh doanh, mà các bạn có thể thấy là hiếm có cái công ty nào mà dám hoặc là họ có thể đặt ra một cái tầm nhìn nó tới mức thời gian như vậy. Thì đấy là cái thế mạnh của rất lớn của chúng ta về cái vấn đề tầm nhìn phát triển. Поэтому я бы хотел сказать, что доверяйте этому проекту, доверяйте господину Юницкому. Потому что этот проект, как мы всегда скажем, что этот проект реально спасает планету. Спасибо вам, что вы здесь сегодня были с нами. Спасибо Владимиру, спасибо Юту, тебе тоже за работу, за трансляцию. И я думаю, что на следующий вебинар уже мы сделаем вместе во Вьетнаме, потому что мы уже очень серьезные шаги делаем сейчас, чтобы там была возможность для нас уехать во Вьетнам и в апреле встретиться лично. Спасибо вам еще раз. Tất cả những cái điều mà các bạn có thể thấy ngày hôm nay và trong thời gian qua thì đấy là cái minh chứng rõ ràng nhất về để chứng minh rằng về cái niềm tin của chúng ta đang tin tưởng vào dự án, đang tin tưởng vào Anatolinsky, tin tưởng vào một dự án thực sự sẽ cứu hành tinh của chúng ta, dự án giúp cho môi trường của hành tinh chúng ta trở nên tốt đẹp hơn. Và tới đây thì xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi, cảm ơn ông Vladimir Maslov đã trình bày, và hy vọng là trong thời gian tới, webinar tới của chúng ta theo kế hoạch thì nó sẽ là một hoạt động offline. Các bạn, chúng ta sẽ gặp nhau tại Việt Nam, tại vì chúng tôi đã tiến hành cái bước chuẩn bị rất là lớn, quan trọng để cho tiến gần tới Việt Nam vào cái thời điểm này. Chúng ta sẽ có thể gặp được nhau trực tiếp. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Vladimir, прошу вас еще... Да, давайте что-то поговорить о этом сотрудничестве. Я там забил на это. Значит, я хочу сказать спасибо, Франтишек, спасибо, Хеу. У меня вопрос был здесь в чате. Я его перевел с вьетнамского. Если я его правильно перевел, я на него сейчас отвечу. Окей. Okay.
Xin cảm ơn các bạn. Bây giờ ông Vladimir Maslov có chia sẻ thêm. Vừa nãy thì trong cái thời gian mình làm với Mina ấy, thì các bạn có một số bạn đặt câu hỏi trong chat, thì ông đã vừa mới có dịch lại cho Google Translate dịch qua lại, thì bây giờ ông sẽ trả lời cho các bạn. Вы его можете посмотреть последний вопрос. Там был, значит, это самое, что когда я получу инвестиции назад, типа того, я понял. Это от какого-то номера, да? Да, да, там где номер был 3 6 9 3 5 3 4 4 9 1. А, он спросил, когда будет окончание привлечения инвестиций. Да. Да, ну мы говорили об этом. Ответьте ему, что это зависит от того, когда мы, скажем так, привлечение в проект закончится с 15-м этапом. Có bạn có đặt câu hỏi là khi nào thì kết thúc gọi vốn đầu tư. Đấy, thì xin trả lời bạn là cái việc kết thúc vốn đầu tư nó sẽ diễn ra hoàn tất khi mà kết thúc được giai đoạn 15 của dự án. Но открывается возможность инвестиций, то есть второй этаж инвестиций, то есть мы начинаем инвестировать в уже конкретные адресные проекты. Và, nhưng mà cũng có thêm một cái thông tin để các bạn có thể biết, đấy là sau khi mà kết thúc 15 giai đoạn đấy thì chúng ta sẽ chuyển sang một giai đoạn phát triển mới. Và trong cái giai đoạn phát triển mới này thì vẫn có thể đầu tư được, nhưng mà khi đấy chỉ đầu tư vào các dự án, mục tiêu dự án riêng lẻ mà thôi. И уже непосредственно во вьетнамские проекты. Và lúc đấy hoàn toàn có khả năng là sẽ cái khoản đầu tư của chúng ta tập đưa trực tiếp vào các dự án mà sẽ được xây dựng tại Việt Nam. И это время очень близко. Так что терпение, друзья. Và chúng tôi cho rằng cái thời điểm đấy nó đang rất là gần rồi, so với cả quãng đường mà chúng ta vừa đi qua thì bây giờ nó đã rất gần với chúng ta rồi, thì nên là hãy kiên nhẫn thêm một chút và các bạn sẽ thấy cái cơ hội đấy nó mở ra. И мы хотели с Франческом Солером до вас довести такую информацию, чтобы вы тоже понимали, что нас приняли в, как бы у нас образовался центр при ассоциации творческих работников Вьетнама. Наш информационный центр нашего проекта. Và chúng tôi muốn bổ sung thêm một cái thông tin để cho các bạn nắm. Vừa qua thì chúng ta đã lập một cái trung tâm thông tin tại Việt Nam, trung tâm trực thuộc của Hiệp hội những người lao động sáng tạo Việt Nam. И инициатором, и, скажем, очень большую работу в этом плане делает и сделал господин Танг. Người sáng lập mà người thực hiện cái công việc lớn, rất là lớn ở trong cái việc hoạt động sáng lập mở cửa ra cái trung tâm thông tin này là ngài Phạm Văn Thắng. Это очень важно, друзья, потому что ассоциация долго как бы, ну, проверяла, выясняла, что мы из себя представляем. И они были очень рады, что мы туда вошли. И по всей вероятности и господин Франческ Солер, и я, мы тоже войдем туда в ассоциацию как творческие работники, когда приедем во Вьетнам, станем ее членами. И это для нас большой плюс. Ông Francis Sixola và ông Vladimir Maslov cũng thông qua đó thì cũng trở thành thành viên của Hiệp hội những người lao động sáng tạo. Và thực sự chúng ta đều là những con người mà lao động sáng tạo đổi mới. Và tham gia vào Hiệp hội là một cơ hội tốt cho tất cả chúng ta. Хео, посмотрите, пожалуйста, там еще выскочили, там выскочил thanks и потом еще пару вопросов. Посмотрите, что это за вопросы, я или мы с Франческом ответим тогда на них. Так, первый вопрос. Сейчас у нас у группы компании сколько заказ на строительство трассы, сколько километров во всем мире? Второй вопрос. Ну, я говорил в прошлый раз, вы знаете, моя оценка, или по моей оценке, это достаточно много, от 20 до, можно оценивать там, до 80 километров реальных, которые, скажем так, в ближайшее время начнутся. А фактически в работе
почти 800 километров. Проектной работе находится. Và theo những cái thông tin mà ông Vladimir Maslov nắm được thì nó khá là nhiều. Chúng tôi đang trả lời cho câu hỏi về việc là hiện giờ tập đoàn đã hợp đồng được bao nhiêu km tính trên toàn thế giới rồi. Thì ông Vladimir Maslov trong webinar lần trước, các bạn có thể xem lại là đã có trình bày về cái số lượng các cái km mà tính tới thời điểm hiện tại ông Vladimir Maslov nắm được. Và ngoài ra thì còn có những cái dự án khác mà có thể là nó đang trong cái giai đoạn mà chưa công bố. Đấy, thì xét trên những cái thông tin mà hiện nay chúng tôi có được thì ít nhất đã là 800 km tổng số các cái đơn hàng thực sự là trên toàn thế giới. Và и тут, и тут надо понимать, что я извиняюсь. Да, можно говорить? Хел. Да. Тут надо понимать, что вроде бы километры есть, но до того момента, пока госпоставка не проведена, мы не можем сказать, что это наши километры. Понятно, да? Конкурс госпоставки не проведен, когда, если еще не проведен. Như các bạn biết đấy là để mà đưa được vào cái con số mà tính toán như thế, đấy là chúng ta phải xét tới trường hợp là có khá là nhiều những cái dự án mà nó đang ở trong cái giai đoạn đang trong giai đoạn chuẩn bị và chưa có mở đấu thầu, chưa có cái hoạt động xác nhận từ phía cơ quan chủ quản chính phủ ấy. Thì những cái dự án như thế, những cái tuyến đường như thế, dù là chúng ta gần như là biết rõ 10-10 nó chỉ là vấn đề thời gian nữa thôi, nhưng mà chúng ta không thể đưa được, không thể tính vào cái thời điểm hiện tại đấy là những cái tuyến đường mà chúng ta được có, được đặt hàng. Хотя работа по подготовке проекта уже ведется. Mặc dù là các cái hoạt động chuẩn bị thì đã rất là nhiều, đã tiến hành cực kỳ tích cực rồi, nhưng mà khi mà cái chốt cuối cùng là khi mà phải có cầm tờ quyết định trong tay đã, thì lúc đấy thì chúng ta mới được đưa vào con số để cáo bạch. Еще есть вопросы, посмотрите, Хил, пожалуйста. Когда можно купить токен? Услышите? Не знаю, я точно не знаю дату. Там практически все... Все подготовлено, но то осталось, что-то там осталось. Я не буду спекулировать, не знаю. Да, в ближайшее время, я думаю. Câu hỏi của bạn Hạnh về việc là khi nào nhà đầu tư sẽ được mua token. Thì hiện nay thì thông tin chính thức thì chúng tôi chưa có và chúng tôi cũng sẽ cố gắng là không đưa ra những cái thông tin mà nó có thể làm gây ra cái tâm lý đầu cơ gây ảnh hưởng chung. Đấy, nhưng mà tới thời điểm hiện tại thì gần như là các cái hoạt động chuẩn bị, các cái hồ sơ chuẩn bị, các cái thao tác kỹ thuật là đã hoàn tất rồi, thì chỉ là vấn đề thời gian thôi và sẽ khá là sớm nữa. Я говорю о security токене. Потому что токены приобретать можно и сейчас, в принципе. Chúng tôi đang nói là về cái token security đấy nhé. Còn token hiện nay thì các bạn đã có thể sở hữu được rồi, sở hữu bên trang Global Token rồi. Что еще, Хил, посмотрите. Вопросы. Các bạn đã có hết câu hỏi chưa? Да, вроде все. Все, спасибо. Франчишек, заканчиваем тогда, да? Да, спасибо вам. Все, спасибо, дорогие друзья. До скорых встреч. Строй Skyway. И будем во Вьетнаме, весь Вьетнам будет Transnet-системой, первой в мире. Вперед! Спасибо. Cảm ơn tất cả các bạn đã chú ý theo dõi. Đến đây thì chúng ta xin kết thúc webinar và chúng ta chắc chắn là sẽ xây Skyway cứu hành tinh và đầu tiên với Việt Nam, chúng ta sẽ là nước đầu tiên có cái hệ thống mạng lưới Transnet của Skyway. Берегите себя! Берегите себя!